Bismilláhir Rahmánir Rahím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Nur Faiyaz Arkani. Aijja 14 tarík Februari 2018, buidbar. Aijjar hóbor óilde, 13 tarík Februari 2018t UN Security Councilot British, France ar Amerika só añctúan dece Arkanot Rohingyar uore Bormar zalem militarir zulum gorónor zoriya Bangladecót aigiyé de rifuji ókkolóre wafes nizaibár babote mocuwara goríbolla aros goijjíl de yíanolla giyé de hailla UN Security Councilot boithók goijjé buli hoiyé. UNHCR or zimmadar Mr. Filippo Grandi edde UN or Political Assistant Secretary Mr. Jeffrey Feltman e hás gorí Arkanor Rohingyar mamlare akéri riport motafek mocuwara goríbolla hotá tuille buli hoiyé. Ehónor thaimot duniyat insánor uore endilla azab, musibot, zulum no óiyo buli ar Bormar hókumotor Rohingyar mamlare hondilla gorí faisala gorí dedde yían saizar buliyó hoiyé. UN Security Councilor Chairman Mansur Al Utaibiye Bormare Rohingyar mamala UN loi só mili ar UN or riportar ókkolóre hádesa óiye de Arkanot zai hálot tadarat goríbolla ejazot maiggé de woktot Bormaye inkar goijjé buli hoiyé de asé. 2017 Novembarot Bormare Rohingyar uore ottisar zulum gorédde yían bondó goríbolla aros goijjíl de yían asé buliyó hoiyé. UN Security Council ar dec bidecor community ókkolór hotá no mani Rohingyar gór furat diyat asé ar maiyafuaindóre ottisar rape gorát asé ar kotol gorát asé ar decóttun Rohingya koumoré neeli zaibolla mojbur gorát asé de yíanolla Bormar zalem hókumote Rohingyar uore koum safai, ethnic cleansing goijjé buli hoi UN e elan goijjé diyó asé buli hoiyé. Ar Bormare ICC, International Criminal Court ot tulibolla yó aros goijjé buli hoiyé diyó asé. UN Security Councilot asé de Bormar nomainda Hodo Sene rifujire wafes gosíbolla Bormar torfóttun toitta kemp ar taráre wafes gosíte saik goríbar bebosta yó furafuri gorí raikké ar dine 300 gorí gosíbo hoiyé de yíanot aijjó foijjonto honó Rohingya wafes aiccé de nái buliyó hoiyé. Bormar torfóttun redi tákileyó Bangladecór torfóttun leit gorédde yíanor zoriya aij foijjonto rifujire gosíbar karubai gorí no fare buliyó hoiyé. Rifujire gosíbar karubai gorí rifuji zodi bec aiyédde ói tákile Bormar hókumote entezam gorát borái no faillé UN or torfóttun modot loiyum buli hoiyé de yían kissú hóborot leikké de asé. 13 tarík Februari 2018t Bormar 2 nombor Deputy Minister General U Aung Soe ye Maundor uttore Tomru zero point ot asé de no man land Borma ar Bangladecór mazé asé de zagat toitta asóra loiyé de Rohingya ókkolóre fottí din maiddór goríyum buli hoi domki diyat asé de yíanolla ar zaga yían Bormar zaga buli hoiyé de yíanoré Malaysiat asé de Anwar S Muhammade Facebookor torfóttun Rohingyare Bangladecór e kule foijjonto cánti táito no dedde yían duniyar muúntu zahér goijjé de yíanolla ulda cekayet goré diyó asé. Zero point ot asé de Rohingya ókkolór ricu motafek fottí din guli dóri helikoptar loi aiyóre maik loi elan gorí zagattún uçí zaibolla hoiyé de asé. Zodi zaga yíanottún uçí no zailé goi guli mariyum buli hoi fottí din dók lagat asé de yían kissú hóborottuno leikké de asé. 13 tarík Februari 2018t Britishor Foreign Secretary Mr. Boris Johnson Bangladecót ar Bormat sófor gorí baade Thailandot ó sófor goijjé buli hoiyé. Zere Thailandor Prime Minister Prayut Chan-o-cha ar Thailandor kissú usol tobkar zimmadar ókkol loiyó dola óiye buli hoiyé. Miting ibát hás gorí Bormat zulumot asé de Rohingya mozlum ókkolór babote adde Thailandot militari hókumotottún dimokresi boni aiyédde yíanor babote toskara goijjé buli hoiyé. Boiçók ibát dui decór torkir babote toskara gorí baade Arkanor mozlum Rohingyalla Mr. Boris Johnsone becabeci perecanit asé de yían Thailandor Foreign Affair Minister Don Pramudwinnie zainné buli hoiyé. Mr. Johnsone Bangladecót sófor goijjé de eri Rohingyar rifuji ókkol loi dola ói rifujir hál haliyot sai baade Bormat zai Bormar buddí doiya nomainda Daw Aung San Suu Kyi re murubbiyana gorí Rohingyar mamalare pis gorí de fán aros goijjé buli hoiyé diyó asé. 13 tarík Februari 2018t Bangladec ar Bormar hókumote Rohingyar rifujire wafes dibor agreement goilleyó aij foijjonto Arkanor zobinottún Rohingyar nam nicán history ttún házai felat asé de yían dahá zar. Arkanot systematically Rohingyar gór ókkol, mosjid, modorasa ar fara ókkol bulldozer aní mithái feledde yían dahá zar. Arkanot Rohingyar kermos goijjíl de NGO member Charles Lewar hotá motafek muúntu aiyédde baricát ze fara ókkol bulldozer loiyóre mithái felaiyé íinor nokcá foijjonto bairár fanír zoriya mithi zaibou de yíanor ocánti zahér goijjé de yían zana giyé. 13 tarík February 2018t Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye Vatican City cóoror State Secretary Christianor borfaduri Petru loiyóre dola óiye de ére duniyar community beggún ar Vatican City ttúno sáñt diyóre beggúne mili Bormar zalem hókumotoré sip diyóre Rohingyar refugee wafes dibolla cúaric gorá foribó buli hoiyé de asé. Arkanot fózat óiye de yíanolla fózator cíñoru Arkanot asé de étolla Bormár loi Bangladecé refugee wafes dibor habos goijjé de buliyó hoiyé de yían Dhaka Tribune hóborottúno leikké de asé. Arkanor zobinottún Bormar zalem militariye Rohingya koumoré neelai dibolla fottí din mojbur gorát ar zulúm gorát asé de yíanolla giyói de hailla 13 tarík February 2018t nuwa gorí foóñiccé goi Bangladecór zobinot 873 Rohingya refugee, ziínor hál haliyot zanibólla foóñiccé Arkan Time Daily News channelor reporter Mister Saiful Arkani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Saiful Arkani, aijja aiccí Arkan Times Rohingya News ot. Onorar samne zin dahá zar, Rohingya koum, aijja 873 zon Rohingya koum Bangladecor zobinot aiyóre notun gorí sara loiye, ibeggín newly arrived Rohingya koum, ibeggín aiccé de aijja 13 tarík Bangladecor time 4:30 baze. Ar ete ehón uggwá Kashmirottu uggwá tonzim aiccé, e Kashmirottu ze tonzim uggwá aiccé, e Kashmiror tonzim ziba aiccé, ibattu añí kissú hotá fusár goijjum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I come from the Arkan Times Rohingya Daily News. You from Rohingya Daily News? Yeah, yeah. My name is Iqbal Murtaza Khan. Yeah. I'm from Crawley in the UK. This is my brother Zaid Rasool from Redhill. We've left our loved ones. We've come here. We don't speak the language. But guess what? We come for one thing, to help our brothers and sisters. People, wake up. Wake up. They're escaping rape, murder, arson. It's not a joke. Ethnic cleansing. What is going on? Wake up, my people, man. Allahu Akbar. Allah sees everything. Be swift and just with the oppressors. Watch this space. Yeah, thank you. So, Allahu Akbar. Sorry, I'm getting angry. I'm sorry. No, it's okay. Thank you, thank you. Allahu Akbar. These are my brothers and sisters. Yeah. E Rohingya koumor hál halot só, ítara dekí rastar modde aijja refugee boniyóre asé. Ín dekí international community ttu beci báfa zorurot buli añí acá gorí. Aró etu aró 10 zon oinno zagar modde ehón gari loi giyé goi. E só Rohingya koum ókkol, ín beggín aiccé de ehón. Añí ekka Rohingya koumottu hotá fusár goijjum. Tará kiyólla nizor gór duar dóhon dóla felaiyóre aijja Bangladecot aiyóre refugee boni zargói. Assalamu alaikum. Onor ki nam? Soyed Alom. Ji, onor Soyed Alom, onor ziyan hoiye sar modde. Acha, onor boyos hoto? Acha, onor 20 bosór. Onor decottu onora kiyólla Bangladec aigiyó goi? Añára decot aiccí de añára hore hore saittor modde añára Bangla hotá ma saittor modde ho. Ji. Saittor modde zaga ókkol lo fele. Ji. Añára gor dutala gor kuda de banni, añára baba inna dutala guri mara hoiye de. Añára mar diyé. Tar mar diyé na, nai, ki hoiye, tara guli mar de na? Hé, guli mar de, aij somaj mula. Hone? O to fulic mar de, Borma to fulic mar de. Burmese military. Hé, tar pise amra tiya, 100 tiya ছিল, Borma tiya card anilam, 10 12 wan, 10 12 hoile, mar 50 chan card dilam, to card dilam to 50 chan, to mari tari beggún lo fele, sete, Borma to jor, sete, mobile hoile, in uggwá hoóde Borma tiya hoóde lak, uggwá hoóde lak 3 lak tiya fore. Tin lo fele. Rastar modde aijja eta to gór duar dóhon dóla asé. Aijja tákar fore kiyólla Bangladecot aiyóre refugee boni zargói. Yián international community ttu beci báfa zorurot buli, important buli añí beci acá gorí. Ei, onora ín beggín rastar modde só, onora ín beggín rastar modde boi táikke. Zete international community hoóde Rohingya koumor ham gorá asé, asé. Zete international community e Borma government hoóde genocide gorá bondo goríbolla buli re, hámica rukát asé. Lekin Borma government e Rohingya koumore genocide gorá aijjó foijjonto bondo no gore. Aijjó foijjonto Rohingya koumore genocide bondo no gore. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Onor nam ki nam? Onor Arkan Bumba ham forar? Aliyangor. One, acha, onor boyos hoto? 57 bosór. Ji, onora decottu onora Bangladecor modde kiyólla aigiyó goi? Añára gór duar báñgi félaiye, añára betore ki? Ji. Accá, ji, onorar gór duar báñgi félaiye. Accá, oke. Onorar gór duar báñgi félaiye, hone báñgi félaiye de? Accá, onorar zaha lagile onorar gór duar zin asé, beggín Bormar government báñgi félaiye. Ji, mastor, onorar nam ki nam? Onorar boyos hoto? Añár boyos 50 bosór. Onorar decóttu onora kiyólla Bangladecót? Añárar decóttu añára Bangladecór mazé agi goi de Mogor zaga loi, Musolmanor zaga loi bota maijjé. Ji. Añárar goru sóol Mogor zagat gele dóri nizagói. Ji. Añárar Musolman Mogor zobinor mazé gele dóri nizagói. Ji. Ratiya Mog aiyóre, morot fuaindóre dóri ore loi zaiyóre tará hoçé nizagói, hoi no fari añára. Ji. Ratiya maiyafuaindóre rape gorí nizagói, tará hoçé maiyafuain nizagói din ar bek no faiyé. Ji. Hoçé zagói añára hoi no fari, tuwai no fai. Ji. Toi añára e ottacár sói no fari. Toi ma boinor izzot basaibálla buli añára sirif foran basaibálla buli añára Bangladecór mazé sára loi agi goi de. Kori dilile añára etarare hoito saile hoi no fari. Ji. Toi añára hono ekkán hoito saile, ji, hoile dóri nizagói. Hone dóri nizagói de? Military nizagói de. Burmese military. Burmese military. Zete Rohingya ko, assalamu alaikum, onar nam ki nam? Nam Nasir Muhammad. Onar kam Borma farar? Borma Sindrang. Onar boyos hoto? Añár boyos 42 bosór. Ji, onar decóttu onora kiyólla Bangladec agi goi? Añárar decóttu añára Bangladecídor to itikalla foila first hukumot añára fara giri gore. Ji. Fara giri gore itara, luntin loi, military loi, fara giri gore, maze mokoddoma gore, mokoddoma luntin military golai de. Golai dile mottor bade añára góttu zate beçain okkol bairi zagoi. Bade maiyafuaindóre tani loi zagoi. Loi zagoi de maiyafuaindóre inore ottacár goitte goitte itarattú cúna ani loi feli bade. Itarattú hoó no fare de hotá inodda itarattú zuta gara dóri ore mone hoó de engori fele badun luwai fele. Badun luwai feli ore loi zai bade itara guri ore itara sogut bazi de ibare loi zai házai fele. Házai fele de ar duddu suri odin asiya. In loi ore itara zorai di ore luwai fele. Ar gura gara mikkalla de in lagi in loi zai ore ziyol di fele goi. Óde in tuáñrar zaga no, in añárar Mogor zaga, en hoiyóre itara mafi loiyóre Mokfara buwaibolla giya gore. Bade buwai, ar buwai Mokfara. Hodin buwai bade hodin tuáñrar baf ókkol asé de no, tuáñra buzó de, itara tuáñra aijjó giya de cómma de, tuáñrar baf ókkolore ya hoó goi era, bade en hoó, itara en hoi bade zade añárar goru mos uggwá baáre neeli no fare, uggwá baáre neeli uttor itara loi zagoi, itara gun aiyóre añárar ere bare bida gañre, ar ekka de itara añárar bari bútore goli ore, ikka ikka tuar buli hoi, bum ókkol, ostor ókkol, gari di zaigoi, ar pakta in tuáñrattú fai buli hoi, dóri ore manúic luwai fele. Bade, oi tara belding are, belding maze bum fai buli hoi, obosso, yá beggúnore cúkuriya. Aijjar hóbor eddur, sár mettún aró noya noya hóbor ókkol saito mone hoile Arkan Times Daily News YouTube channel ore subscribe goro, Facebook page ore like goro, Twitter ore follow goro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.